Мӕнмӕ гӕсгӕ царды алы бон дӕр урок у. Алы бон дӕр. Куы ахъуыды кӕнай, суанг мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр. Мӕнӕ кусын ацы ран, Фысджыты цӕдисы сӕрдарӕй, мӕ мын афтӕ мӕм фӕкӕсы, алы бон дӕр мын урок мӕ куысты, мӕ царды, зӕгъгӕ. Стӕй ӕнӕуи дӕр алы бон дӕр урок у. Ӕрмӕст дзы хъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнын. Куыд, цы, дарддӕр та куыд, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр мах исты куы фӕфыссӕм, уӕд фыссӕм хъуамӕ ӕнӕмӕнг цыдӕр хъуыды зӕгъай. Хъуыды. Уый тыххӕй фыссы уал уацмыс дӕр. Гыццыл радзырд дӕр, дынджыр роман дӕр. Мӕ уыцы хъуыды цас ахсджиагдӕр уа, цас стырдӕр уа, цас национдӕр уа, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы хуыздӕр у. Стӕй хъуамӕ афтӕ уа. Хъуамӕ цасдӕр хъуыды. Мӕн нӕ хъуыды та зӕгъӕм аивад фӕрцы, аив дзырды фӕрцы, литературӕйы фӕрцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыды фыццаджыдӕр адӕймагыл бирӕ фӕхъуыды кӕны, цы зӕгъынмӕ хъавын, стӕй йӕ куыд загътон. Аивадон хуызы загътон ӕви нӕ? Аивадон хуызы загъд куы не рцӕуа, зӕрдӕйыл куы не мбӕла, уый тыххӕй мӕ литературӕ, аивад фыццаджыдӕр цӕуы зӕрдӕйыл. Уый фӕстӕ та сӕрмӕ цӕвы, хъуыдытыл дӕ бафтауы, сагъӕстыл дӕ бафтауы, фӕлӕ уӕддӕр ӕнкъарӕнтӕ, ӕнкъарӕнтӕ, мӕ хъуат ӕнкъарӕнтӕ. Уый куы нӕ уа аивады, уӕд дын цӕрӕн нӕй. Ӕхсар нӕ базивӕг кодта, ӕмӕ Федор Достоевскийы роман «Идиот» фыццаг сыфӕй фӕстаг сыфы онг лӕмбынӕг бакаст. Ӕмӕ цӕмӕй ӕвзӕр адӕймаг у идиот? Йӕ алыварс иннӕты хуызӕн кӕй нӕу, уымӕй? Фӕлитой, цъаммар, цӕстфӕлдахӕг кӕй нӕу, уымӕй? Хуыцауӕй ахӕм рӕстуд ӕмӕ сыгъдӕгӕй кӕй сфӕлдыста, уымӕй? Цы у, уый кӕй у, йӕхицӕй ӕндӕр адӕймаг кӕй нӕ аразы, уымӕй? Ис Ӕрнигон Илас. Ирон литературӕйы классиктӕй иу. Бирӕ нӕ ныффыста, фӕлӕ йӕм ис иу радзырд Челе. Йӕ иу классикон радзырд, стыр уацмыс. Аивадон хуызы дӕр, психологион хуызы дӕр йӕ афтӕ хорзӕй равдыста, ӕмӕ адӕймаджы цӕстыл фӕуайы ӕппынӕдзухдӕр. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Бицъоты Гришӕйы фыстытӕ, йӕ уацмыстӕ, уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты. Достоевский сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Сергей Залыгин. Уыди ахӕм уацмыстӕ уырыссаг литературӕйы, мӕ иу сӕ бакастӕн куыд ахуыргӕнӕн чиныг. Мӕнӕ урок, цыма афтӕ. Мӕ та иу бакастӕн иу хатт, дыууӕ, ӕртӕ хатты. Фӕлӕ ма ай куыд аразы йӕ уацмыс, цы хуыз йӕ равдисы, цы хуызы йӕ скӕны. Ома мӕнӕ ахуыргӕнӕн чиныг куыд уа, афтӕ мын уыди цыдӕр уацмысты бакаст ӕдзухдӕр. Ӕз Мӕскуымӕ литературон институтмӕ куы бацыдтӕн, уӕд уыцы институт мӕнӕн тынг стыр пайда фӕци. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы уыди хорз ахуыргӕнджытӕ. Литературӕ, аивад тынг хорз чи зыдта ӕмӕ ӕмбӕрста уыдон. Нӕ семинары разамонӕг уыди зындгонд уырыссаг фыссӕг Сергей Залыгин. Уый йӕ рӕстӕджы уыди советон фысджыты раззагдӕртӕй иу. Мӕ ахуыргӕнӕг уый кӕй уыди, уый мӕнӕн стыр пайда фӕци. Ома еу семинартӕ. Семинартӕ цы хонынмӕ цы уыди. Алы къуыри дӕр бон иу хатт ӕвзӕрстам искӕй фыстытӕ. Зӕгъӕм, иу къуыри иу бон мӕ фыстытӕ, иннӕйы ӕндӕр лӕппуйы фыстытӕ, ӕмӕ-иу сӕ раиртӕстам, куыд, цы, цӕмӕн, ӕмӕ уыдон стыр ахъаз уыдысты. Стӕй Сергей Зӕрдгинимӕ фембӕлдтӕ сӕхӕдӕг. Уый хӕзна уыди, зонды къуыбар. Мӕ фыццаг чиныг рацыди Сергей Зӕлгины разныхасимӕ. Фарстой йӕ, уӕд ма ӕрыгон лӕппу уыдтӕн, хӕрзӕрыгон, ӕмӕ йӕ фарстой, уӕд уыди рауагъдад «Современник» зӕгъгӕ Мӕскуыйы. Ӕмӕ йӕ фарстой, кӕй дӕ фӕнды, кӕй рауадзӕм национ ӕрыгон фысджытӕй хицӕн чиныгӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын бацамыдта мӕн. Мӕ иу разныхас дӕр ныффыста, ӕмӕ афтӕ фӕзынди мӕ фыццаг чиныг «Утро Нового года». Уый Сергей Зелгины фӕрцы. Дунейы адӕймагӕн йӕхи бамбарынӕй хуыздӕр ницы ис, чи дӕ, цы дӕ. Адӕм сӕхи куы зониккой, уӕд ӕнцондӕр цӕрӕн уаид. Алчидӕр йӕ бынат зонид ӕмӕ иннӕйы нӕ хъыгдарид, йӕ фӕндагыл ын цӕлхдуртӕ не вӕрид. Алы адӕймаг дӕр дунемӕ фӕзыны бӕлвырд цыдӕр хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕз райгуырдтӕн стыр хидты проекттӕ аразынмӕ. Дӕу та Хуыцау сфӕлдыста кас ӕмӕ къофи фыцынмӕ. Ӕфсады чи цы мигӕнӕг у, чи дзы цы къӕпхӕныл лӕууы, уый йӕ пъагӕттӕй куыд бӕлвырд у, царды дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Антон, мӕн ницы хъӕуы, ӕрмӕст мӕ гыццыл фиппай. Ӕз дӕр адӕймаг дӕн, сылгоймаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыссӕг фыццаджы фыццагдӕр у психолог. Уый психолог куы нӕ уа, ӕмӕ адӕймаджы уды куы нӕ бацӕуа, куы нӕ йӕ бамбара, куы нӕ йӕ банкъара, йӕхи уый бынаты куы нӕ сывӕра, кӕуыл фыссы, ӕмӕ йӕ цармы куы нӕ бацӕуа, уӕд ын афтӕмӕй равдисӕн нӕй, базонӕн нӕй. Стӕй алы уацмысы дӕр хорз уа, ӕвзӕр уа, хъуамӕ йӕ буары бацӕуай, ды уый суай. Уый куы нӕ уа, уӕд ӕй цы хуызы равдисдзынӕ? Куыдӕй дӕ къухы бафтдзӕн йӕ равдисын? Нӕй, нӕ базондзынӕ. Фыццаджыдӕр ӕз бацӕуын сӕ буары, сӕ мидӕг. Уыдон ӕз вӕййын еусы герой, еусы архайӕг. Цыфӕнды цъаммар адӕймаг уӕд, фӕлӕ ӕз вӕййын еусы цъаммар адӕймаг, еусы ӕвзӕр адӕймаг, фӕлӕ ӕз вӕййын еуый. Уӕвгӕ та литературӕйы афтӕ гӕнӕн нӕй. Мӕнӕ сӕм тынг хорз адӕм, зӕдтӕ, ам та цъаммар, ӕбуалгъ, ӕнахъинон, суанг еусы ӕвзӕр, цъаммар, ӕбуалгъ адӕймагмӕ дӕр цыдӕр хорздзинӕдтӕ ма уа, цыдӕр адӕймаг, адӕймагдзинад, фӕлӕ нӕ зонын, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ома иу рӕстӕг уыди ахӕм, советон литературӕйы, мӕнӕ литературӕйы дӕр уый парахат уыди. Иугӕр ӕппӕрцӕг адӕймаг ӕвзӕр, уӕд ыл ныккала алыхуызон ӕвзӕр ахорӕнтӕ, сисынмӕ нал бӕззӕхӕй. Хорз, уӕд та зӕд, Уастырджи, хӕрдты тӕхы. Адӕм афтӕ не сты. Суанг тынг хорз кӕй хонӕм, мӕнӕ хорз адӕймаг, уымӕ дӕр цыдӕр лӕмӕгъдзинӕдтӕ ис, цыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ, цыдӕр афтӕ. Ӕмӕ адӕймаджы уыцы хуызы йӕм бацӕуын хъӕуы, адӕймагмӕ уыцы хуызы бацӕуын хъӕуы. Радзырдтӕ сты, уацаутӕ, романтӕ, алы архайӕджы мидӕг дӕр дзы дӕн ӕз. Суанг хӕрзӕрыгон чызг уыд. Науӕд та тынг зӕронд лӕг уыд, уӕддӕр дзы кӕмдӕр ӕз дӕн. Цы мӕ сайдта? Кӕд мын цы адӕймаг ӕнхъӕл уыд, уый нӕ разындтӕн. Фыдӕнхъӕл мӕ фӕци. Кӕд мемӕ йӕ цард ӕнӕбары бабаста рӕдыдӕй, кӕд нӕ фыццаг фембӕлды йӕ зӕрдӕйы цы нкъарӕнтӕ сӕвзӕрд, уыдон мӕнг уыдысты, уый та сӕ ӕцӕг фенхъӕлдта ӕмӕ уый фӕстӕ фӕсмоны азары бахауд. Кӕд ӕз ӕм цы зӕрдӕйы уаг дарын, уый ӕмбӕрста. Уыди мӕ царды ахӕм рӕстӕг, обал рӕстӕг, ӕвзӕр рӕстӕг. Мӕ хистӕр лӕппу нал и. Куыста органты ӕмӕ йе мбалы къухӕй бӕллӕх ӕрцыди. Ӕмӕ уӕд цалдӕр азы ихуагдӕргӕнӕг кодтон. Ӕмӕ уӕд мӕ лӕппуйы бӕллӕх фӕстӕ бирӕ рӕстӕг ницуал ныффыстон. Мӕ бон нӕ уыди. Фӕлӕ фӕстӕ хъуыды кӕнын, уӕддӕр рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ мӕнӕ цы рӕстӕг райдыдта капиталистон ӕхсӕнад, капиталистон цардуаг, уымӕ ӕвиппайды бахаудыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы. Бахаудыстӕм ӕмӕ афтӕ, мӕ мӕнӕ денджыз. Мӕ денджыз йӕ тӕккӕ дзаг адӕмӕй. Мӕ сӕ денджызы абухы фӕйлауы, мӕ сӕ сӕ уым ракалдтой. Уыцы абухгӕ денджызы. Хермӕмӕ дӕр нӕ цард афтӕ фӕкасти, уыцы рӕстӕг. Куыд дӕ фӕнды, афтӕ цӕр, афтӕ раирвӕз, афтӕ амал кӕн. Баппӕрстой нӕ уыцы хсӕнады, уыцы царды, ӕмӕ дӕ бон куыд у, афтӕ архай. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджытыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕд зӕгъын исты ныффыссон ацы рӕстӕгыл, не хсӕнадыл. Фӕлӕ мӕ бон нӕ уыди фыссын. Мӕн ӕрбад ӕмӕ уацау ныффысс кӕнӕ роман, уый. Уӕд райдыдтон фыссын чысыл радзырдтӕ. Ӕцӕг хабӕрттӕ, уацхъуыдтӕ, статьятӕ ныффыстон гыццыл мӕ лӕппуйы тыххӕй ныффыстон элеги, сӕууон хуртын, зӕгъгӕ. Стӕй та бӕх куыдта, зӕгъгӕ, гыццыл уацау. О, мӕ бон Уырызмӕг, ныр цал ӕмӕ цал хатты ахъавыдтӕн фыссынмӕ. Бӕргӕ рбадын, фӕлӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмӕ ӕнгуылдзтӕ дӕр бандзыг вӕййынц. Нӕ, хъуыдытӕ нӕ бандзыг вӕййынц, суйтӕ, ӕлхынцъытӕ фӕивылынц, ӕддӕг-мидӕг ауайынц. Ӕз, зӕххон адӕймаг, се хсӕн адзӕгъӕл вӕййын. Цыдӕр рӕстӕг мӕхимӕ рцӕуын, не гъатыр цардмӕ ӕрыздӕхын. Мӕ уд рахызтӕн романмӕ Темыры кӕстӕр чызг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уым мӕхимӕ гӕсгӕ мӕ бон куыд уыди, ӕмӕ куыд уыдтон ӕмӕ уынын нӕ царды, нӕ рӕстӕджы, не хсӕнады, афтӕ равдыстон. Иу ирон бинонтӕ, фӕлӕ йӕ уыцы бинонтӕ мӕнӕн сты мӕнӕ нӕ Ирыстон, стӕй нӕ паддзахад. Йӕ уыцы бинонты хуызы ӕддӕг-мидӕг куыд ауадысты, чи ацы царды йӕхи куыд ссардта, иннӕ ахӕм, кӕмӕй дзы коммерсант рауади, кӕмӕй наркоман, мад ӕмӕ фыд раст, уыдон дыууӕрты хсӕн бахаудысты. Ома мӕнӕ адӕм рӕстӕг ӕддӕг-мидӕг куыд ауади, уый. Мӕ куы зӕгъын, цас растӕй равдыстон, уый нӕ зонын, стӕй адӕммӕ куыд фӕкасти, уый нӕ зонын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта Хеусы роман. Стъол ӕнӕфснайд. Чингуытӕ, газеттӕ, гӕххӕттытӕ, йӕ дӕгъӕлтӕ. Йӕ цӕстытӕ йӕ дӕгъӕлтыл ӕрӕнцадысты, цыма сӕ фыццаг хатт федта, афтӕ сӕм ныджджих. Йӕ сӕр банкъуыста, йӕ зонд ницыуал кӕрды. Цы рӕстӕг цӕрӕм, цавӕр ӕхсӕнады цӕрӕм, чи стӕм? Ис ахӕм фысджытӕ, мӕнӕ ды куы зӕгъыс, ӕмӕ афтӕ чи хъуыды кӕны. Ӕз ныффыстон, ӕз мӕ хъуыды загътон. Гъер кӕд ӕй исчи кӕсы, уӕд ӕй бакӕсӕд, хъӕуы, уӕд хорз, нӕ хъӕуы, ма хъӕуӕд. Ӕз мӕ зӕгъинаг загътон, мӕ мӕнӕн у ахсджиаг. О, уый дӕр раст у. Фӕлӕ иннӕмӕй та уӕд ӕй кӕмӕн фыссӕм уӕдӕ? Чиныгкӕсӕгӕн, адӕмӕн. Мах адӕмӕн зӕгъынмӕ хъавӕм цыдӕр хъуыды. Рӕдӕбон кӕуыл дзырдтон, хъуыды. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыды хъуамӕ фӕхӕццӕ уа адӕммӕ. Ӕмӕ дӕ адӕм бамбарой, банкъарой дӕ. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, дӕ уацмысмӕ гӕсгӕ иу адӕймаг уӕддӕр ка хъуыды кӕна, хъӕлӕмӕ куыд цӕрын, хъӕлӕмӕ раст дӕн ӕви нӕ дӕн, сыгъдӕг дӕн ӕви нӕ дӕн, чъизи дӕн ӕви мӕнгард дӕн, йӕ удыл ка хъуыды кӕна, уӕддӕр хорз у. Ӕмӕ йӕ уыцы литературӕ у сасир. Уд сыгъдӕггӕнӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы уд сыгъдӕггӕнӕн, йӕ уыцы сасир кӕд фӕрӕстмӕ ӕмӕ исты пайда йӕ уыцы хуызы хӕссы, зӕгъы, адӕймаджы цыдӕр хъуыдытыл бафтауы, цыдӕр сагъӕстыл, уӕд хорз. Уӕд ӕнӕмӕнг фыссӕг йӕ хӕс схӕс кодта. Фыссӕг размӕ цы нысан ӕвӕрдта, уый сымбӕлди. Иу рӕстӕджы ацыдтӕн сфӕлдыстадон хӕдзармӕ. Ӕмӕ мӕм цӕттӕ пълан хъуамӕ ныффыстаин уацау, ӕмӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ фыссын. Фыссын алы бон дӕр, фыссын, фыссын. Ӕмӕ иу 20 бонмӕ ввахс фӕфыстон. Стӕй кӕсын, кӕсын, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Кӕй фӕфыстон, иу ӕртиссӕдз сыфы ныффыстон. Ӕз къухӕй фыстон ӕдзухдӕр, мӕ иу ӕртиссӕдз сыфы ныффыстон, ӕмӕ кӕсын, ӕмӕ нӕ рауади. Мӕ фӕллой фӕдзӕгъӕл. Ӕнӕхъӕн 20 боны кӕй фӕфыстон, уый нӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Мӕ ныууагътон. Рацыдтӕн. Мой фӕстӕ хъуыды кӕнын цы рцыди? Цӕуылнӕ рауад ацы уацау? Цӕмӕн ӕй не рцахстон? Цы дзы уыди? Уый фӕстӕ бамбӕрстон, нӕ йын ӕрцахстон йӕ мелоди, йӕ ритм. Алы уацмысӕн дӕр ис суанг прозӕйы дӕр, мӕнӕ дынджыр роман, уацау. Уымӕн дӕр ис йӕхи ритм, йӕхи мелоди. Ӕмӕ уый куы не рцахса адӕймаг, уӕд тынг зын у. Уӕд ӕддӕг-мидӕг ауади, уӕд зӕгъӕн ис, уацмыс нӕ рауади. Зарӕгӕн куыд и йӕхи мелоди, фӕндыры цагъдӕн куыд и йӕхи мелоди, афтӕ алы уацмысӕн дӕр ис йӕхи ритм, йӕхи мелоди. Кӕд дын ӕрдз радта, Хуыцау дын цыдӕр радта, уӕд уымӕй спайда кӕнын хъӕуы, ома курдиат. Фӕлӕ курдиат фӕллой куы нӕ кӕнай, дӕхӕдӕг куы нӕ архайай, дӕхӕдӕг куы нӕ кусай дӕхиуыл ӕмӕ ууыл алы бон дӕр, уӕд ӕрмӕст курдиат фаг нӕу. Курдиат ӕмӕ куыст, фӕллой, уыдон фӕрсӕй-фӕрстӕм цӕуынц. Фыссын ӕнцон нӕу, фыссын зын у. Иу рӕстӕджы дын фыййагдон мын хӕдзари ӕмӕ цӕуылдӕр фыстон, цӕуылдӕр куыстон. Мӕ рацыдтӕн, бафӕлладтӕн, мӕ уынджы лӕууын, мӕ ныхӕстӕ кӕнын нӕ сыхагимӕ. Мӕ зӕгъын, тынг бафӕлладтӕн. Мӕ мӕм ӕрбакасти, мӕ цы куыстай, мӕ зӕгъын, цыдӕр фыстон. Та мӕм ноджы зардӕр цӕстӕй ӕрбакасти. Мӕ уд куыд бафӕлладтӕ, цыдӕр фысгӕйӕ. Ау, фысгӕйӕ фӕллайӕн и. Фыссӕджы куыст тынг зын куыст у, уӕззау куыст у, удхайраг куыст у. Лев Толстой иуран фыста йӕ боныджы. Знон ӕви кӕд загъта, бӕлвырдӕй ма хъуыды кӕнын, тынг бирӕ бакуыстон. Мӕ уый фӕстӕ чи йӕ иртӕста, уыцы ахуыргӕндтӕ ӕвзарынц, агурынц, цы бакуыста Лев Толстой, цӕмӕй бафӕллади, цы кодта. Ӕмӕ нӕй, нӕй, нӕй. Стӕй та уый фӕстӕ цасдӕр фӕстӕ ныффыста йӕхӕдӕг Толстой. Хъуыды кодтон. Хъуыды дӕр куыст у. Хъуыды ӕрмӕст мӕнӕ фысгӕ нӕ, фӕлӕ хъуыды кодта йӕ сӕрызондӕй, мидӕгӕй змӕлди, уӕды абухта ӕмӕ уый стыр куыст у. Фыссӕгӕн йӕ уацмыстӕ сты йӕ сывӕллӕттӕ, йӕ хъӕбултӕ ӕмӕ йын кӕд иу дзы бӕрзонддӕр у, иннӕ гыццылдӕр, уӕддӕр нӕ мад кӕнынц. Ӕмхуызон адджын сты, ӕмхуызон сын аргъ кӕны. Мӕ мӕнӕ уый афтӕ зӕгъы, афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕу. Иуылдӕр мын зынаргъ сты. Иу дӕр дзы не ппарын. Мӕнӕ ныртӕккӕ царды зын уавӕр у. Ныртӕккӕ чиныг рауадзын тынг зын у. Иуӕй-иу зын, иннӕмӕй та у тынг ӕнцон чиныг рауадзын. Кӕд дӕм ӕхца ис, уӕд цыфӕндыр рауадз. Бӕззы, нӕ бӕззы, хъӕуы, нӕ хъӕуы, исты пайда у, нӕу, чиныг рагӕпп ласта. Иннӕмӕй та ӕхсӕнӕй уӕд чиныг зын рауадзын. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ мӕнӕ ацы ӕхсӕнад куы ралӕууыди, уӕд литературӕмӕ, фыссӕгмӕ, сфӕлдыстадон кусджытӕм фаг цӕстӕнгас нал и. Зӕгъӕм, ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм, фӕндзайӕм ӕзты уыцы рӕстӕджыты раздӕр ӕзты фыссӕг тынг кадджын уыди. Уӕвгӕ ӕртӕккӕ дӕр кадджын у, фӕлӕ уӕддӕр аргъ ын кодтой, нымадтой йӕ. Фыссӕджы хъӕлӕссӕгӕ фыссӕг уый кӕуылты уыди. Фӕлӕ ныр та цырдӕм ӕндӕр рӕстӕг ӕмӕ сабыргай йӕ уый дӕлӕмӕ дӕлӕмӕ цӕуы, уый алы ран дӕр, нӕ бӕстӕйы алы ран дӕр, хъыгагӕн, ӕмӕ уый хорз нӕу. Фыссӕг уыди ӕмӕ у адӕм раздзӕуӕг. рӕстдзинады тырысахӕссӕг, рӕстдзинадыл дзурӕг, рӕстдзинадыл тохгӕнӕг, хъӕнтӕ бӕрӕггӕнӕг. Цыма фыссӕг нал хъӕуы, афтӕ ссыди. Уӕвгӕ та тынг хъӕуы. Стӕй чи зоны, ныртӕккӕ ноджы тынгдӕр хъӕуы нӕ ӕмтъеры, нӕ сутӕ рӕстӕджы. Цӕмӕн? Мах хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕм иу уой. Мах хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕм кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ иумӕ цӕуӕм размӕ. Мам фыссӕджы хъӕлӕс стыр ахсджиаг у. Цыбыр рӕстӕг кусын фысджыты цӕдисы сӕрдарӕй, разамонӕгӕй, уый у тынг ахсджиаг куыст, стӕй вазыгджын. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, иугӕр куыстмӕ бацыдтӕ, уӕд йӕ уыцы куысты хъуамӕ фӕзына цыдӕр хуызы. Кӕнӕ ӕвзӕрыздӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд та хорзыздӕм. Кӕд гӕнӕн и, уӕд та хорзыздӕм. Хъуамӕ цыдӕр пайда ӕрхӕссай. Иугӕр дӕр равзӕрстой адӕм, мӕ дыл адӕм баууӕндыдысты. Нӕ разамонӕг куы айзӕгы, уый стыр хъуыддаг у. Фысджытӕ ӕдзухдӕр уыдысты, рдӕбон дӕр ма загътон, адӕмы хъӕлӕс, адӕмы раздзӕуджытӕ. Ӕмӕ Хеудон цӕмӕй сӕгат сбада, уыцы фыссӕджы кад, фыссӕджы фарн, фыссӕг та цӕмӕй йе мбырд слӕууа, ууыл архайӕм. Уый у тынг зын хъуыддаг. Фысджыты цӕдисы куысты, ӕрыгӕттимӕ куыст, хистӕртӕн аргъ кӕнын, фембӕлдтӕ скъоладзаутимӕ, студенттимӕ, адӕмимӕ, ног чингуыты уавӕр. Хъыгагӕн, Фыссӕг фыссӕг уӕд у, ӕмӕ йӕ чингуытӕ куы цӕуой, йӕ чингуытӕ адӕммӕ куы хӕццӕ кӕной. Ӕмӕ ныртӕккӕ ирон чиныджы хъысмӕт хорз уавӕры нӕй. Зӕгъӕм, советон цард куы уыди, уӕд нӕ чингуыты рауагъдад, паддзахадон рауагъдад уагъта аз 120, 130 алыхуызон чиныджы. Уыдонӕй 70-80 проценты уыдысты аивадон литературӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уацаутӕ, романтӕ. Ныртӕккӕ уыйбӕрц нал уадзы. Уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ йӕ фӕндзӕм хай дӕр нал уадзы. Стӕй фыссӕг йӕ фыстыл кусы йӕ чиныгыл бирӕ рӕстӕг. Ӕмӕ йын куы нӕ рацӕуа, уӕд куыд? Цӕй тыххӕй йӕ фыста, цӕй тыххӕй фӕтухӕн кодта. Уымӕ гӕсгӕ нӕ стыр куыст бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй ирон чиныг фӕстӕмӕ йӕ бынат ссара, цӕмӕй та ирон чиныг адӕммӕ хӕццӕ кӕна, цӕмӕй ирон фысджытӕн сӕ уацмыстӕ, сӕ чингуытӕ адӕм кӕсой ӕмӕ адӕм лӕмбӕлой, ӕмӕ уый уыдзӕни нӕ иумӕйаг куыст, нӕ иумӕйаг хӕзна. Кӕд, зӕгъӕм, царды адӕмы хсӕн цыдӕр рацыдтӕн цыдӕр хуызы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый фыццаджыдӕр мӕ ныййарджыты фӕрцы. Мӕ мад, мӕ фыд. Мӕнӕ еры кӕм лӕууӕм, уый у нӕ сых, нӕ уынг, Сорсы уынг афтӕ хуынди. Йӕм цардыстӕм, йӕм схъомыл дӕн. Скъоламӕ дӕр, быдырмӕ дӕр, алы ранмӕ дӕр ацы уынг уыди нӕ сӕйраг уынг. Кӕзӕны хъуыд асфальт нӕ уыди, зӕхх къӕхтытӕ, дзыхъхъытӕ, къуыппытӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыцы къӕппытӕ дӕр адӕймагӕн ӕхсызгондзинад хӕссынц, мыхастой. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыд стыр ахуыргонд лӕг нӕ уыди, тыххӕй фыста, фӕлӕ адӕмы хсӕн уыди хъуыстгонд, адӕмӕй бирӕ уарзтой, адӕмӕй нымадтой. Кӕд ӕм ахуыргонддзинад хӕрз уыди, уӕддӕр ӕхсӕнады бирӕ рӕтты куыста. Уый тыххӕй ӕмӕ уыцы рӕстӕджы адӕмтӕ уыдысты ӕндӕр цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кастысты рӕстӕгмӕ. Ныр та бынтондӕр адӕм сты. Мах фӕлтӕр, уӕлдайдӕр та кӕстӕр фӕлтӕр, мӕнӕн ныр рӕстӕг цӕры, уыдон. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ хистӕртӕ, мӕ бинонтӕ уыцы хуызы ныууагътой бирӕ хӕзнатӕ. Адӕмимӕ цӕрын, адӕмӕн аргъ кӕнын, адӕмы нымайын, адӕмы цур лӕууын, адӕмимӕ цӕуын. Не гъдау, не фсарм фыццаджыдӕр адӕймаг рахӕссы йӕ бинонтӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы хуызы ӕз стыр бузныг дӕн мӕ хистӕртӕй, мӕ фыд Ӕмзор. Абон кӕд рагӕй нал и, уӕддӕр ма йӕ аргъ ӕрымысынц чи зыдта, уыдон. Махмӕ бирӕ рӕстӕг дзырдтой Ӕмзор, зӕгъгӕ, уый номӕй, мӕ фыды номӕй. Мӕ куызан йе ныууагъта бирӕ хӕзнатӕ. Фыццаджыдӕр цы адӕмӕй уарзтой, нымадтой йӕ, цӕмӕн, уый тыххӕй мӕ уыди ӕнӕсайд адӕймаг, ӕнӕфӕлывд. Кӕд бӕрнон бынӕтты куыста, колхоз сӕрдар, парторг, фермӕйы хицау, уӕддӕр ахӕм адӕймаг уыди, ме цалдӕр хатты газет дӕр фыстой, давын, сайын, уый нӕ уагъта, уый нӕ уагъта. Алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарджытӕ зынаргъ сты, айхайдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз ӕдзухдӕр тынг ӕхсызгон ӕрхъуыды кӕнын. Мӕнӕ йе иу уацау дӕр ныффыстон, аивадон документалон уацау мӕ фыды тыххӕй, йӕ цард, цы рӕстӕг царди, стӕй сӕйрагдӕр та цавӕр адӕм уыдысты уыцы рӕстӕджы адӕм, чи уыдысты, цы зондахаст сӕм уыди, мӕнӕ ныр хуызӕн уыдысты ӕви нӕ, мӕ уыдон уыдысты бынтондӕр хуыз адӕм. Уыдон ӕз сӕ хонын паддзахадон адӕм, зӕгъгӕ, хъуыды кодтой паддзахадыл, адӕмыл, сӕ хӕдзарадыл. Мӕнӕ искӕцӕй радавой, асайой, ӕрбассивой, уый сӕм нӕ уыди. Афтӕ нӕ кодтой. Уӕд уыдысты бынтондӕр адӕм. Зӕронд бӕлӕстӕ бӕрӕг сты, адон адон сагъд сты. Уыдоны мӕ фыд ныссагъта, мах раздӕр фӕлдоны цардыстӕм, фаллаг Хъарманы. Уый фӕстӕ зӕхх ӕм райста, мӕ дзы хӕдзар сарӕзтам. Уӕд зӕхх дӕр, бӕлӕстӕ дӕр йӕхӕдӕг ныссагъта. Хӕдзар куы арӕзтам, уӕд нын ӕй арӕзта Сындзыхъӕуккаг Газаутӕй Барис хуынди мӕнмӕ гӕсгӕ. мӕ дӕсны уыди. Фӕлӕ уыцы бон уым нӕ уыди, мӕ зӕрбадтӕн ӕмӕ дын хӕрдмӕ йед караз кирпичӕй арӕзтон цыдӕртӕ. Ӕмӕ фӕйнӕрдӕм ацыди. Мӕ райсомӕй куы рбацыди, уыдӕм кӕс, мӕ дам, ай цы у? Мӕ зӕрдӕ сарӕзтон. Мӕ дам, хорз сарӕзтай. Фӕлӕ ракалдта. Мӕ ногӕй сарӕзта. Хайдӕр ӕртыккаг цыппӕрӕм кълас сахуыр кодтай, хъуамӕ сарӕзтаид. Адӕймагӕн кӕм райгуыры, фыццаг къахдзӕфтӕ цы зӕххы гӕппӕл акӕны, хуры тынӕй кӕм баузӕлы, уый йын ӕдзухдӕр тынг адджын у, тынг ӕхсызгон у. Махӕй уый ӕдзухдӕр уынӕм нӕ фынты. Мӕ мӕнӕн дӕр гьер нӕ хъӕу, нӕ зӕхх зынаргъ у. Нӕ иу хъӕуккаг афтӕ загъта Урсдонӕй, нӕ донӕй. Махӕн нӕ дон дӕр бирӕты бӕгӕн йӕ хуыздӕр у. Ӕз сывӕллон нал дӕн, ӕрыгон нал дӕн. Царды фӕндӕгтӕ бирӕ фӕцыдтӕн, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг адӕймаг акӕсы, цы сарӕзтон, цы фӕндӕгтыл фӕцыдтӕн. Мӕ царды фӕндӕгтыл ацӕмӕй дӕр раздӕр зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Ӕвӕццӕгӕн хъуыди фылдӕр кусын. Фылдӕр кусын. Рӕстӕг уый у ӕппӕты зынаргъдӕр, стӕй рӕстӕг у ӕппӕты стырдӕр хӕзна. Ӕмӕ уымӕй раст спайда кӕн, уымӕй хорз спайда кӕн, уый у ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаг. Ӕмӕ чи зоны, мӕ бон цы уыд, уый кодтон, стӕй мӕхимӕ гӕсгӕ ӕз рӕстӕг нӕ сӕфтон, фӕлӕ уӕддӕр фесӕфтон. Цыдӕр рӕстӕджытӕ саразӕн уыди фылдӕр, ома бакусын, ныффыссын. Кӕй ныффыстон, уыдон та адӕммӕ фӕндаг ссардтой ӕви нӕ, уый та адӕм сӕхӕдӕг хатдзӕгтӕ кӕнӕнт. Мӕнӕн мӕхицӕн мӕ бон зӕгъын у, литературӕйы мӕ бон цы уыди, уый кодтон ӕмӕ кӕнын.